Sabani nukungo kok Manliya tong. Hamzagai khari Kaijakbo bakshaba kaham gerengke khaksangai tonglayo. Bakshaba mafani kok knayani bagai srai mungnang mahai nukung mairang saya hamai sawi mania englayo. O mangpli hinke aborok bai juda. Mafani kok knawoi nukung khanani yapri semani Bisramgons amsaini Ramnogor Kabulipara kamini Tokhirai debormani sajla Bisharam deborma bai. Dolai hangkorni Birendro kamini Budrai debormani sajak Donurani deborma. Mafani hamaribai nukung Khalaipano nukungo kesekereng kaglaya butok khlaijaka Bwsaibai Buaizuk songbaibo rang tei bai tei thairok sanjaka Kaijaknani sikang omahai mungsa sanmung tongmaniya Bukhuk donorani Salbrumno koktumarogo nukma haike botharjakna kiriwi sikangno saksamliwi phaika bufani nogo tabuk bukhukni sanmung wngkha tei thansa Manliya tamni hinke thya sakni logi songba Tabuk hamlaibo yagolode mungsasuk khlai rijakno wansugino kokthomni bwskango ongoi o kogrokno shaka choyawi nai tongdi kubui kok tibini mangpliwo Aisha nung tini chini camera ekaba mangpli bwskango phainani nangmani karon tama Amtom hikai an bwsayano lasimure man kurang kijak koto bwsai an bwsayano lasimure man bagai ang tini ma phaikata nin bwsai bahai no lasimungka first kai ano kalbarin dino bukha ang Kaijakma lasimung bolte nung bahai ke nukha bomuti ke biak dike nuhuka YouTube direct khado bos bodino 23 tariko damane ke ang tan dino nukha tan dino numa pore ke ang tongkha siring khayoi kebon pore tan dino tesari ukha 25 tariko tesari ukhata nge 25 tarik duita sinar nukha ke ang wansu kata bo bono kue ang bo ma khunuk sinai Mana ang mas hakala sinai hinita. Mana ni saya mamang sai tong kata. Bo an saya bang sai dong ha bon saya khai saya. Bagai ang tini aro sana ni ma phikata nong. Acha bobo bode heke kubuino no bode heke madal bet ta apni sai kata. First hekai ang bo bai naiye aku no Kaijakha. Ani ma baba song bong no chaga gai naiye aku kaikha. Kaiman dino no anu bo thapra phunge rekha. Tarpore ang phunai tomani yak pokrai anu rekha. Yak pokrai phun phule rekha ta. Tangri no thapra rekha do. Ang phunai tomani kunia no phunai tomani bu anu. Kaijakman tan dino no. Kaijakman dino se Kaijakha Februari 27 tarik 2 Mac 2023 ang Kaijago. Hingga sombar horon anu boi dekhabo. Hingga phungai kha abon tan dino kalbari jotono paibe khata. Paim pore tan dino noga asugo tongo. Noga asu kaman pore ante hine saubo anu. Ningte na mane khane rong no to mane khane tuma sai ni bai tu me da ni sau kang siring ka tongkha tam ma kok sin hinai gete sa bo kok phorogo sawa te hinai nang mane rok talang na kha talang i thing mano puno ingya ni sau gang ta phono ang to ajaga no go gya khose thine bong para ro ge tong kha siring khai tong man pore ika bone sap taka man pore bone bayan te hinu na rong nogot no serong pok na ya hingke kagai thana ga thane ni sauta ante ni mang 2 bar 3 bar saka jang siring ka tong hota phono Tonga di te kese ko nung jodi Kaijakman tan dino no amte ke no Kaijakman tan dino buda ko ka abuno teile nang no ni ma babo kono sahas ma baba sonang adinon sahaka anule buman di oko Kaijakman dino na anu bo khiri ka bo jang tong hota baba song kono saliya abo hanyong na nyaw wa saw chuba ni saw gang siring ka tong hata gang bo khire bole first time ukul ma ba kino ro hamjanglai da Kaijakman na ki kok sulai Kaijakman kono hamjagai kaji abo bai kok suri Kaijakma se ka sarai baba sawoi tikai borok nai theka ano tikai ma baba samosa ga kha tikai ang bo posun dong ne Kaijakha ke an ma songbo yen sangka nai lai kha Kaijakha kok sanga ko ne Kaijakha ta kono bo bai khon bai kok sawoi Kaijakman ya mana hamjagai Kaijakma ya ta Bisram debormang kami pun dapat Bisramgons Ramnogor Pakilipara ane Birendra para ini celana bukan mau Pakira debormang ini bapa nih an baba ni budrai debormang kang to social media ne jo bole nugui tongo boi talangai bothar marok ebo kiro yang nigina sak thare yang nogom khaika bolo rogot je kono rog khaijang no abon kiro ta yang contoh social media phone sultan ni serang onu khani ni logisong ne khabani ni celano no koi tongo hai nogo people khaide no khong khaita na ne koi tongo no kamo nai tabu ang tabuk na yang tai bo bai thanglia ang bo bai customer bagai anu satok ti tok khaman bagai ang thanglia ulla ti go an tom bo khaire no अब किरो yang bo betai songsar khaliya
anu bo yakare de nane ingthong ang tai bo ba sungsar khali ata anu yakare nane